Allahu Rabbi, bantuan kita Nabi Muhammad, penghulu kita, wahai sahabat, tolong saudara. Assalamualaikum, maka dalam jamuan. Oh, dengan kenunan peraturan iman Sayyidina Ali nak punya raya. Bunyi paraman ya apa-apa karajo ya apa-apa undang. Jo kalau ada katonan datang ke orang berkata jangan dipandang ku bayar ku jumbang isi katonyo nampak ditimbang. Oh nasangai panati kepada orang. Oh jangan baca no salah satu orang nasangai panati kepada orang. Kau orang berkata apabila sayang isi anyo katonyo nanam sembarang biar salah kebenaran jualan jatuh ampe kama jadi limo. Itulah sifat nafas nanti celako mengatakan awak. Oh itulah sifat apa nanti cilako jangan masih setengah memusi. Oh mengatakan awak baganan santiang mengatakan awak baganan santiang tetapi sifatnya sifat negatif yang pandai menua kawan saya ni di dalam lipatan atolan bangun tiang babina lari galak jerunciang. Itulah sifat yang sangat penati mengatakan awak baganan iki mengatakan maka tio mini tapi mengareka di balik buki nani nak kata nani nyogawi kota nyoga ada mabau mbak dila mengatakan orang kayo la cukui mana ruakan ambil la impi ambil jo pera la sumpi sampai ali jadi tukar rumpui gilo menjinjang sabi jarabi pinggal gadang daripada paru yang itulah takkan ajuya itu takkan ajuya pikir mana
بنفسه ورأيته إفاده لبركته وسفاده dari junjungan kita dan kami kemana maju Burito lemang ai pitu iyo lagi mungko bawa asamu tapi iyo dai sabanalum iyo lagi kemana maju Burito lelaki ai dapulu iyo ai marami ipito iyo adai lama apala dekat kami bawa aduh rolai yo udah iyo najo ani iyo la mola dai yo banai wa inna sanaru Kohiku la mo inna nani yo lai nani jo Konubo iyo di mala mala dai yo kini yo dape matamu Omongo le mulai yo bana iyo lagi kang jo Orito iyo dia nanda dia lare kan regawan Angkito iyo dia lanyo asep kami jadi Ijo iyo adolan sisi tul satu juga awan yo lenyo datang mai basamu kapan panjang ananku dia dari Sigalang dari Pitalado obuno yo naselama yo datang yo naselama yo basu ilala
pertama kabatananku Karajo iyola matahari delai nani monde namunyo Iya tapi sayang di corona Mangala cuy pulang ibuenyo Iyo langsung ladenyo pulang ambo iyola di buenyo Iyo lesa sudah itu Lanjutkan lebih kilo adalah PSBB Oh di dalam adalah PSBB kuliah mana sapuluh Iyo kuliah denyo olen nan ambo alami kini ko Iyo lagi di sini sampai kuliahnya Indonesia kepanjangannya di daerah pada panjang di sini iyo kampusnya Iyo di sini nyobana ambo kuliah ledanyo iyo kini baik pula sekedar wedang dia surga bidang iyo pengajiannya Mula pengajian nilai penting lakan dikito iyo pinti asai kali Oleh di bidang agama agama lada Islam dan alai agama kita Iyo suruh lada jotagan dekana doyo di dalamnya lada utama di kita menjalankan saja lada sama kadinya lada nyawa tubuh lada nanya tu nyawa lada suci sungguh lada tu nyawa lada nyawa nana lagu lagi pada bamanya nana lagi tanah lapang masuk ke pelan nana hati lebih nonton memandang pola hidup dia pakai mati di tempat jangan nyawa lada bajal lada gambar pola ini paramai menjadi seni lada ayat terjalin lada summa sawahu awan papi oh dengan lebih ruhi menjadikan insan awal kejadian lada karena lagi median oh karena menutup sama di sana sama sesuatu terlagi nama kontan lagi nama dimasuk itu iyo kira Tuhan Sampailah 10 hari nutup sama Tuhan nenek tinggal masuk itu malaikat lagi itu menjadi ladakan nutup lada Allah konamu arati Allah konamu sama Tuhan nama sampailah 10 hari oh sama Tuhan Allah Allah
balingo iyo mandanga olay na batay kidake olay tangan iyo kamuloy olay kaki iyo balipe kana iyo diragima oba itu iyo latampe anyo ini olay anda iyo lagaji sama so iyo nyutubu emo iyo jasmani sama so lade nyonya walade paranamo lade rohani itu dalai apo bilo sapai nilai baru banamo lade lagi sana sajati di bari pasudi untuk Allah bani bani lagi ini aku bilo doa Allah gano bilangan lano lalagan oleh sembilan bulan bayana lalahi kandungan oleh awal lahirnya oleh baru badan baru barasonyo oh dari perasaan dari nangilana kandan kadinina nagaran modinyo oh tangilan ibu ayan alane madan ngidilai janjilan lubo itu sebabnya adalah mengkunyulu berikan lalu dari setan olehnya setan oleh musuh yang kontak iyo jangan adalah jari elana kalu polan nebalam anta dobalam lana malu polan lubukan jangan adalah musuh lana kalu polan
Karena kesibukan masing-masing memang yo itu dia sebabnya. Iyo aduh iyo nan di pesantren menuntut yo ilmu lan dinamonyo. Aduh pulo iyo ela di pesantren babelo belo yo karajonyo. Ya itu yo mencari video untuk di-upload lah dinamonyo. Iyo kini baitulah. Kami ucapkan selamat datang. Selamat landenyo tiba. Yo adik agami saratona narekan kita. Iyo adonan dari desinggalan yo jadi terlakan nadoju. Adonan yo ala si megi si sep yo ado pulo. Iyo adonan desi sepi sarato iyo lanjo kawannya. Ya itu aset lah de asmara bukan aset irama de orangnya. Iyo ya itu youtuber nan singgalang yo denamonyo. Ya itu lah sini kalang channel itu yo namo de YouTube-nya. Iyo segera iyo lah dicalian de iyo alan de lakihnyo. Aduh pulo iyo lah si megi. Sila denamonyo. Aduh pulo iyo de channelnya. Iyo itulah denamonyo. Ya itu panamo lah si megi. Yo namo YouTube-nya. Iyo capek iyo lah calit langsung subscribe lah denamonyo. Iyo aduh sinar barapi channel. Iyo denamonyo. Iyo aduh Andika lah Hernandez itu banayo channel ambo. Iyo sebagai pengumuman. Ayo padole malamananko. Itu channel iyo edenyo kami memang religio kasadonyo. Iyo capek iyo malah calia channel kami yo kasadonyo. Lagi nambah candu yo tradisional memang di sinan yo di videonya. Iyo aduh sinalan de bapi channel itulah dinamonyo. Aduh pulo iyo ede tausiah dari ustad lah di sano. Iyo Allah banyak denyo ustad apa muka yo agama nan di sano. Iyo itu yo denyo mana tujuan channel kami nangko. Iyo menyalurkan iyo ilmu agama melalui medsos lah dinamonyo. Hiburanan iyo denyo dapet pengajian dapet yo denyo pulo. Mudah-mudahan iyo bermanfaat bagi yo itu yo de basamu. Ko ado yo saran darato komen tulis saja di kolom komentar di bawaannya. Iyo tulis iyo nan elok insyaallah kami lande tarimu. Iyo ela jadi nanda ulu. Iyo yo dari kami baru. Oh dia rantang namu apa jangan namu ayo badilo jelo. Di puntal desa gadang lade kafalo. Iyo lagi yang biasa jo saja jaga kaguno. Iyo ini baganca iyo mana lade kaelonyo. Kalau kabrani pura anta iyo lah kemari bedo. Iyo dinilai dicubo gak sapat lade jodoh. Iyo jubo malabu elabia ada mana manundo. Iyo malah padang pasir nele akan lagi cocobo. Ayo dia malah dekosi dan bernapas kan iyo de agamo. Iyo jubo malabari onyo kasajoy judulnya. Pasal adalah kiro-kiro.
karena Allah yang Esa. Lupa segala asal usulnya, biar diciptakan Allah yang Esa. Dia diciptakan Allah yang Esa. Sadarlah dirimu manusia, hidup ini hanya sementara. Sadarkan dirimu ibu ayah, hidup di dunia takkan lama. Rambut mulai beruban, penanda mulai berkurang, Pendengaran mulai kurang, rambut mulai beruban. itulah tandanya teguran Tuhan. Itulah tandanya teguran Tuhan. Adalah orang lupa daratan, ilahnya di dalam kemewahan. Lupa segala asal usulnya, dia diciptakan Allah yang Esa. Segala asal usulnya, biar diciptakan Allah yang Esa. Biar diciptakan Allah yang Esa. Sadarkan dirimu wahai insan, hidup ini hanya bagai titian. Sadarkan dirimu wahai insan, hidup ini hanya sebagai titian. Mulai beruban, pendengaran mulai kurang, mata mulai berkurang, gigi mulai berlubang. Itulah tandanya teguran Tuhan. Itulah tandanya teguran Tuhan. Ialah jadi dahulu, Dari kami nadu, yang namu apanya namu apa jelo elo di bunda sakadang kapalo, tiang biasa dor sakadar paguno. kanyo kami Jadikan akakulo tolonglah Ambung bisa saudari ko Tuhanan. jalan jolago sero. Allah kasih asa kasih megi jadi jul, kalau kapado ijul bego babahayo. Kapado daju begoyo babahayo. Iyo kalau kia silawa ado gara-garanya baradi empun elang kapajago masuk. Bukan pancati, bukan pancaco, bukan gara-gara, bila gara-gara kudu gara tukang sila, wala di ujo itu. Masa mati di dalam kiro-kiro, lada sariba, kamu jarang basuh. Lele kami nyobari lagi ujol ada curito. Ambil iyo malah nyogini nanti dalam lada radio. Kacimpu pamena mandi lagu cika pamena negato. Ambil ayah na nyuembe taruhlah di daki sawa. Sajaklah mulai PSBB tanpa suatu antuk kini di rumah. Oh ya